Ndi matekwana kari mudirabirisa nyimore ya Mutsho ya matekwana ana monsi matekwana anokubona na busito busikati hunanga katipera pera para penira shango ya bubatuwa kotoba hapo abona na mimweke ila chiko buturanga buhari chimukobera hone ahuna na shota zalo linela kubikwa pezi hamacho lichichar kotoba hapo rabone ila konazo ya mvura chikotoba hapo yabikwa ngakadivua huna makore otiba pezi ha adoparangana musilichitaba radoba hapo rabonela mimweke ila hapo na pala chipembe hashango kari muditsubutsa bazurapo uri macharo lichicha nyino ya Mutsho unodo chikufisa bukumangandira yokaruraho ukuraberera pala tebura hakapa kari mudili mona rilabetse temperature za madekona na mosi rido tomanga fundo lashu langeno khawte kunoro kubikero hone Mutsho wabudi bukuma ngeno doroboni Johannesburg atina ha springs hone zikolabelo konye temperature zishikepala ka 21 fyarna khina hone ndi Mutsho wabudi bukuma unokubikwa madekona ano musurichisa hayani fundune la Limpopo ndune rakobona hone Mutsho wabudi na hone chikobikwa pala doroboni ya Polokwane mokopane atina hana pala bilabila zida kwanya temperature ska pala ka 22 musoro basa pala doroboni ya pala burwa kiani 23 musena hone ndi 24 musoro cha kunyo na Mpumalanga na hone ndune rakobona temperature ziri pasi pala Emelo atina hana pala Middleburg emalahleni na hone aiwatsi da kwanya zachika pala ka 22 tisabuti bukuma temperature pala KwaZulu Natal samtri kobona machero matabero aiwatsi da kwanya zachika pala ka 25 ulundi ndi 24 Potchefstroom hone ndi 24 na hone musoro cha kunyo la Eastern Cape na hone rakobona zipasi pala doroboni ya Craddock atina na pala Komani Maletso ai na pala Mthatha na hone aiwa zipasi bukuma madekwana anamusi Western Cape hone ndune rakobona zida kwanya zachika pala 32 Riversdale atina na pala Linesburg musorichia nalo rishorasa pala tebula hakapa basongo hangwa ndiphala hera bona hone tsibuzo ya mufiso wokarura ho bukuma ndingazo bachikobona temperature zafala zidagwanya zashika pala ka 30 Calvin phetsi ha madekwana namusi ndigumba pala Sutherland zidagwanya zashika pala ka 26 musorichia Free State na hone rikobona Mutsho wabudi bukuma pala doroboni ya Kroonstad atina pala Bothaville Frankfurt hone aiwa zidagwanya zashika pala ka 24 karimudi ya pala bunduni la Northwest rabese pala mdini wa pala Klerksdorp atina na pala Bloemhof na hone rikobona temperature zaba pasi bukuma madekwana ana phetsi ha lichitawa machero zidagwanya zashika pala ka 29 Freeburg hone aiwa ndi 28 Tosca hone ndi 27 helino di komba kabe madekwana buti